Vise-Primeiru-Ministru kolleita ikan nila hamutuk 900 resin husi grupu akuakultura iha Lotan. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál ho Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, kolleita ikan nila hamutuk 900 resin, ne'ebé hakiak husi grupu akuakultura iha aldeia Lotan, suku Batugade, postu administrativu Balibó, munisípiu Bobonaro. Mariano Assanami Sabino apresia inisiativa grupu akuakultura ne'e, tanba grupu ne'e foin halo atividade iha tinan kotuk, maibé hatudu ona rezultadu. Ohin ita kolleita ona kolam neen, ne'ebé diperkirakan hamutuk ne'e 35 ikan hanesan ne'e, 35.000 ikan hanesan ne'e. Entaun, ba fali osan ne'e mais menus 25 to'o 26.000 hanesan ne'e. Mais fatin ne'e uluk ita apoiu 21.000 de'it. 21.000 ne'e termasuk halo uma ne'e, halo kolam sira-ne'e hotu ona. Inklui ikan, rede sira ne'ebé ke ne'e. Entaun, agora, sira la hasai tan osan ona. Agora ba oin ne'e hakiak de'it ona ikan. Ne'ebé, ne'e katak, sira tinan ida, sira bele kolleita dala tolu. Fulan haat haat. Entaun sira kolleita dala tolu. Ne'ebé, ida-ne'e mak rezultadu. I ita mós integra ho hakiak manu, iha fatin balu mós hakiak bibi, i depois ortikultura. Ne'ebé, uluk ita mak mai iha ne'e husik, agora ita mai kolleita. Depois de fulan tolu i tama fulan haat. Xefe Grupu Akuakultura Lotan, Andreas Bere, kontente tanba governu apoiu ona sira-nia grupu hodi hala'o atividade ne'e. Tanba programa ida-ne'e, ami komunidade i grupu sente orgullu tebes. Tanba hosi uluk ami halo maibé ami-nia kbiit la to'o ida-ne'e. Maibé liuhusi apoiu orsamentu ruma husi nonu governu, liuliu parte Ministériu Rurál, ami bele loke ami-nia koñesimentu, i ba oin mós ami hakarak atu loke tan lires ou haboot liután atu nune'e bele hasa'e ekonomia família iha ami-nia grupu ou iha ami-nia família laran. Grupu Akuakultura Lotan hahú estabelese kolam ikan iha aldeia Lotan iha loron 14 fulan Dezembru tinan 2024, kompostu husi ema na'in 15, no hetan apoiu fini ikan husi governu liuhusi Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária. Benvinda Ximenes, GMN.